airport, aeropuerto, passport, pasaporte, boarding pass, tarjeta de embarque, baggage, equipaje, carry-on, equipaje de mano, baggage claim, recogida de equipaje, arrivals, llegadas, to board, abordar, boarding time, hora de abordar, customs, aduanas, delay, retraso, boarding gate, puerta de embarque, international, internacional, flight, vuelo, captain, capitán, life vest, chaleco salvavidas, takeoff, despegar, air hostess, azafata, turbulence, turbulencia, suitcase, maleta, crew, tripulación, seat belt, cinturón de seguridad, airline, aerolínea, layover, escala, connecting flight, vuelo de conexión.